Wah, kadang kaya. Li libur kan kaén Li ya? Eh, kula to nggih usaha. Aduh, usaha apa to? Jak aduh, dija data-data jemak nawang Li. Eh, né ngaé kursi né pang sing megarang. Aduh, ménjak kan duren-durené makutang betotona. Eh, Nyai kok sing nawang apa Nyai to? Lék ning sastra to kan ada mungguh utsaha ta larapada, karya sih pagehang. Ini kan berusaha. Oh, terus berusaha kan ménjak gagal toton cang ben nampetin luluné. Li to beluung bang gaé ajak bos nawang. Seboren nyerpes umah libur kan gaén Li ya. Eh, kok ngelah bos-bos bebangkan to. Eh, yén suba bos to sing adané mebangkan, anak iya to nang ngemang pipis no. Yén Li totona dadi apa? Li to sing nekang pis nawang Li. Ah, yén bos léné bos cang to bebangkan to makita nyerut bunguté. Eh, Li to suba banga gaé, oréné nyerpes umah. Apa sih kawané nyerpes umah? To ja jemain nyanan suba pragat serpes umah, luung dadiné rebak ba maan pis, yang ngidang ba melali, ngidang ba meli belen-belen makanan, Li to. Yén kéto Nyai nyerpes moh. Adi cang, hai mané cang tukangné ditu. Kan Li oréné nyerpes kémo, nyanan cang to oréné dadi tukang ditu. Nyanan bos ditu cang to serpes sengkén Li. Masalahné cang to sing nyak ulian bank proyek nyerpes umah to bo Nyai to sing nawang apa Nyai. Lengeh Li. Yén ba bang nyerpes umah to kan luung, adi kan ti kéto. Emangné umah apa sih serpes toton benek kan nyak nah Li. Masa cang orin nyerpes umah tabuan? Mau Nyai? Lén bener nyerpes umah tabuan, no nyak kéngkén, nyak sing ditu, yang penting kan maan pis.